Бирӕтӕ хӕрзӕфсонгӕй равзарынц сӕ сомбоны професси, мӕ йыл цӕрӕнбонтӕм дӕр сӕ зӕрдӕ никуы сивынц ӕмӕ цӕсгомджынӕй сӕ хӕстӕ феххӕст кӕнынц. Мӕ абоны алӕвӕрды уазӕг та кӕд хӕрзчысылӕй нӕ равзӕрста йӕ уарзон професси ӕмӕ кӕд уайтагъд йӕ бон не ссис уыцы фадыджы бакусын, уӕддӕр ӕй фӕстӕдӕр йӕ хъысмӕт ӕрбахаста йӕ абоны куыстмӕ. Мӕ сабибонтӕ ӕрвыстон ӕз фылдӕр мӕ хъӕуы кӕсӕй рацӕугӕ дӕн къуыдаргомӕй, Надарвазӕй. Уым-иу уыдтӕн мӕ сӕрдыгон каникулты, мӕ бабушка ӕмӕ дедушка уым сӕрдысты, мӕ алы хатт дӕр уым уыдыстӕм ме фсымӕримӕ, ӕххуыс сын кодтам сӕ алы хъуыддагы дӕр. Фыййау дӕр сыдыстӕм, къартъоф дӕр тыдтам, сивгӕ дӕр кодтам. Уарзтам тынг уым. Адӕм дӕр джиджах уыдысты иуылдӕр, раздӕр рӕстӕг ӕддӕр ӕндӕргъуызон уыдис. Бирӕ сывӕллӕттӕ иджы уыдис уыцы рӕстӕджыты. Иуылдӕр ӕрсыдысты, чи Зӕджыхъӕуӕй, чи Уырысӕй, ноджы дарддӕр дӕр. Мӕй куы рӕмбырд стӕм, уӕд-иу нын хъӕлдзӕг уыдис иуыл-иумӕ. Алыгъуызон хъӕзтытӕ-иу кодтам. Мӕ райгонд уыдтӕн ӕз мӕ сабибонтӕй алы хатт дӕр афтӕ. Хъӕлмӕ-иу кастӕн мӕ каникултӕм, кӕд ацӕуон тагъддӕр, мӕ кӕд уынон. Хистӕр адӕм та уыд цахӕм хистӕр адӕм уыдис? Хистӕр адӕм нӕм уыдис тынг ӕгъдауджын, кадджын, зондӕн амыдтой. Семӕ ныхас кӕнын нӕ алы хатт дӕр уыди цымыдис. Ӕлборты хъӕуы нӕуи афтӕ хонынц Надарвазы. Стӕц хӕзарджы уыдис мӕ иу дӕр уыдысты ӕлбортӕ. Сӕ алы шинжинот дӕр мӕ къоржинот дӕр уыдис иумиаг афтӕ. Кӕрӕдзийыл алы хатт дӕр уыдысты ӕнувыд, кӕрӕдзимӕ кастысты, зиу дӕр-иу ракодтой арӕх хосгӕрдӕны. Тынг озӕгорзын уыдысты, куы-иу сӕм ӕрдызтад сӕ хӕбизӕн коммӕ, сӕ зыкка конд-иу дисӕн фӕхастой. Афтӕ алы хатт дӕр. Дардӕй-иу чи рцыдис. Згъоры бон-иу нӕм уыдис июлы мӕйы, кӕхцгӕнӕнӕй хонынц, мӕ-иу бирӕ уазджытӕ ссыдис уӕддӕр. Дард бӕстӕтӕй дӕр. Кӕсытӕ уырдыгӕй ссӕугӕ уыдысты ӕмӕ ма-иу ноджы семӕ ӕркодтой уазджытӕ. Бирӕ адӕм-иу уыдис сӕрды бынтон. Зымӕг дӕр-иу уым уыдыстӕм, нӕуи мит-иу бирӕ ныууарыдис, бирӕ хатт-иу фӕндаг нал дӕр уыдис, мӕ-иу бирӕ баззадыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр дзӕбӕх уыдис. Мӕ бабушка Танделон Феделетӕй рацӕугӕ уыдис Налисерӕн. Мӕ-иу мӕ ахуыр кодта, кувын дӕр мӕ ахуыр кодта даже. Сылгоймаг йӕхи куыд хъуамӕ дара фынгыл, кӕрзын кӕнын дӕр мӕ ахуыр кодта. Сыгъд ахсын дӕр, уогдусӕн дӕр, мӕ хафтӕн дӕр хӕдзарон куыстытӕ ма уыдис, ӕвдӕттӕ иуылдӕр мӕ ахуыр кодта. Мӕ ныййарджытӕ дӕр, мӕ фыд йӕхӕдӕг дӕр мидхъуыддӕгты хайады фӕкуыста. Ирынтӕккӕ пенсияйы уже. Мӕ мад ахуыргӕнӕг уыдис, уый дӕр пенсияйы серӕн. Афтӕ нӕ фӕхъомыл кодтой. Гыццылӕй фӕстӕмӕ нын амыдтой афтӕ, ома раст сӕрӕй ссарды хӕларзӕрдӕ уай, афтӕ зӕгъунмӕ тынг карздӕр уыдысты, афтӕ дӕр нӕй. Фӕлӕ афтӕ сымбӕлдис уымӕй нӕм, афтӕ раст фӕндагыл алы хатт дӕр. Ӕлборты Линда райгуырд горӕт Цхинвалы, ахуыр кодта нӕ горӕты фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырмӕ уыд взыгъд, цума мӕнӕ зивӕг ӕмӕ йӕ уарзтой йӕ ахуыргӕнджытӕ. Ӕнцонтӕй уардта йе мбӕлттимӕ иумиаг ӕвзаг дӕр. Линдайӕн йӕ мад ахуыргӕнӕгӕй куыста, йӕ фыд Хасан та бирӕ азты фӕкуыста милицийы. Скъолайы 6 азы мыл куы ссыдис, йӕ бацыдтӕн фӕндзӕм астӕуккаг скъоламӕ горӕт Цхинвалы. Ахуырджы кодтон, ахуыргӕнджытӕ мын тынг хорз уыдис иуылдӕр, алкӕмӕй дӕр сӕ райгонд дӕн. Зонындзинӕдтӕ райстон уым. Ӕмбӕлттӕ дӕр мын дзӕбӕх уыдис иуылдӕр, абоны бон дӕр семӕ адджын дӕн. Кӕрӕдзи бӕрӕг кӕнӕм, кӕрӕдзимӕ дзурӕм, сымбӕлын бадӕм, вӕййы нӕ встречатӕ дӕр. Та сабыр сывӕллон уыдтӕн ӕмӕ къӕмдзӕстыг уыдтӕн. Фылдӕр предметтӕй уарзтон биология, химия дӕр уарзтон. Мӕ ирон литературӕ дӕр ма взаг дӕр ахуырдӕрӕй хуыздӕр кодтон иннӕ предметтӕм гӕсгӕ. Танцтӕм ссыдтӕн, ирон кафтытӕм ӕвдадз фӕсыдтӕн. Музыкамӕ дӕр сыдтӕн, фортепианойы скъола фӕдӕн, авдазон дӕр. Концерттӕ уыдис. Танцтӕм куы сыдтӕн, абон уыдис концерттӕ. Афтӕ фыццаг концертты дӕр куыддӕр адӕймагӕн мандраж дӕр уыдис, куыддӕр-иу тыхсти адӕймаг, фӕлӕ стӕй мын уже ничего дӕр уыдис, куы фӕчахуыр дӕн. Музыкамӕ кафт, ой, миддуне дӕр хъӕзныгдӕр кӕны, куыддӕр ӕхсызгондзинад дӕр вӕййы ӕмӕ ӕнцондзинад дӕр, музыкӕ дӕр дӕргъызон ахаст ис мӕ адӕймагӕн дӕр ӕнцондӕр вӕййы. Сывӕллонӕн тырнындзинад куы уа, уӕд ын ӕнцон у. Ӕмӕ сӕдӕр мидӕгӕд дӕр хъуамӕ уа заинтересованный. Ӕмӕ йын ӕнцондӕр у уӕд сӕрды. Занят хъуамӕ уа фылдӕр. Рӕстӕг дӕр ын бирӕ кӕна, уӕд уже хуыздӕр у афтӕ сывӕллонӕн дӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Алы суинаг адӕймаг дӕр фархайы йӕ фидӕны рӕсугъд цард фӕнывӕндыныл, нывӕзта Линда дӕр. Ӕстӕм къласы ма куы ахуыр кодта, уӕд фидарӕй аскъуыддзаг кодта, кӕй уыдзӕнис ӕрмӕстдӕр дохтыр. Йӕ фӕнд бамбарын кодта йӕ ныййарджытӕн. Ӕхсызгон уыд уыдонӕн дӕр, зӕгъгӕ, уадз ӕмӕ сахуыр кӕна уыцы дӕсныйадыл. Бацыд медицинон техникуммӕ, афтӕ ма ахуыр кодта Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Ам дӕр Линда йӕхи ахӕм хорз ӕмӕ ӕвзыгъд ахуыргӕнинагӕй равдыста. Хистӕр кълӕстӕм куы ахызтӕн, уӕд мын уыдис фӕндтӕ, цӕмӕй бацӕуон дарддӕр ахуырмӕ, сахуыр кӕнон дзӕбӕх. Фыццагдӕр мӕ хъуамӕ мӕ ныййарджытӕ сӕ бӕрзонд уыдаиккой, ӕй мӕ фӕндыдис. Стӕй та ме ввахс адӕм, цӕмӕй ныфс уыдаин алкӕмӕн дӕр, мӕ бон цы уыдаид, уымӕй сӕ фарсмӕ лӕууыдаин. Хӕусы ахаст мын уыдис сӕрдмӕ мӕ хӕусы фӕндтӕ. Девятый къласы куы уыдтӕн, уӕд бацыдтӕн медтехникуммӕ дӕр. Мӕ параллельно ахуыр кодтон афтӕ, цӕмӕй рӕстӕг дӕр ма фесӕфтаин. Кӕсы фӕдӕн Сатличи. Уый фӕстӕ мӕ фӕндыдис бацӕуын мединститутмӕ. Фӕлӕ мын стӕр хабӕрттӕм гӕсгӕ нӕ рауадис. Медтехникуммӕ куы бацыдтӕн, уӕд дӕр дзӕбӕх, дзӕбӕх ахуыр кодтон уым дӕр. Почти алы предмет дӕр. Тырнындзинад мын тынг уыдис. Уарзтон медицинӕ тынг, абоны бон дӕр ӕй тынг уарзын. Уыцы хохыл дӕр ӕххуыс кӕнын ме ввахс адӕмӕн, чи фӕтыхсын уыдонӕн, Хуыцау ма кӕй фӕтыхсын кӕнӕд, фӕлӕ кӕй бахъӕуы ме ххуыс, алы хатт дӕр йӕ фарсмӕ дӕн. Медтехникумы дӕр мын дзӕбӕх лектортӕ уыдис тынг. Абоны бон дӕр сӕ стыр бузныг дӕн, райгонд сӕ дӕн, никуы дӕр мӕ сты рох. Сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ хӕлӕг кодтой, ахуыр нӕ кодтой. Фыццаг хатт кастыстӕм практикӕйы, уӕд куыддӕр уӕддӕр вӕййӕм бады стӕргъуызон адӕймагӕн тыхстдзинад, операцитӕ нӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ кӕд афтӕ зӕрдӕ мӕгуыр зӕрдӕ дӕр мын усы зӕрдӕ уыдис мӕ кастӕн операцитӕн дӕр. Куыд сӕ лыг кодтой, куыд, ну, процесс куыд цыдис иуылдӕр. Нӕ мын уыдис усы тас. Афтӕ уарзтон. Мӕнӕ бирӕ тугӕй ху фӕтӕрсын бады. Мӕнӕн нӕ уыдис усы тас. Афтӕ уарзтон. Линдайӕн йӕ хъуыддӕгтӕ кӕд ӕвзӕр нӕ цыдысты, уӕддӕр ӕй йӕ цардвӕндаг бакодта милицийы куыстмӕ ӕмӕ урс халат раивта пъагӕттӕй. Чызг куыста мидхъуыддӕгты министрады ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады. Абоны бон та кусы Цхинвалы районы милицийы. Диссаг у, фӕзӕгъы Линда, фӕлӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йыл хъуыды дӕр никуал акодтон, ӕндӕр бынаты гӕнӕн ис ӕмӕ кусон. Мӕ коллектив ӕмӕ милицийы куыст афтӕ бауарзтон. 18 аз мыл куы ссыдис, уӕд райдыдтон военный поликлиникӕйы кусын. Уым дӕр мын уыдис тынг хорз коллектив, тынг. Ӕппӕты кӕстӕр сӕ зыдтӕн, хиад мыл 18 азы ссыдис нӕма. Алы специалист дӕр нӕм уыдис, уым афтӕ ӕххуыс кӕм бахъуыдис, уым-иу алы хатт дӕр сӕ фарсмӕ уыдтӕн. Афтӕ, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд мӕ карьерӕ уым райдыдта. Мӕ фыццаг звони дӕр уым райстон. Хотя белый халаты уыдтӕн, фӕлӕ военизированный уыдис мӕ. Иу иу лӕппу хиран нал ис, мӕнӕ восьмой годы фӕзиан и Мӕлдзыгатӕй, мӕрдты рухсагад. Хӕуинӕм ӕрбастис, рваный ранӕн уыдис, алӕги сӕвзӕр йӕ къух. Мӕ ничи уыдис устӕккӕ, уым афтӕ перерывы рӕстӕг конд уыдис афтӕ ӕз иунӕг ӕдтам, йӕ кодтон афтӕ, йӕ туг калдис афтӕ йӕ къухӕй мӕ. Сразу нӕ фӕтыхстӕн. Сразу мӕм ссыдис, дӕттӕй стерильный повязкӕтӕ йеддӕм йӕ бабастон. Стӕй больницӕмӕ йемӕ чи уыдис, уыдон фӕлӕ акодтой. Просто махмӕ ввахс уыдис, мӕнӕ сразу ӕрбастис. Мӕ стӕй уым хойнӕй хъуыдис йӕ къухмӕ йӕм бахуыдтой. Фӕлӕ йын фыццаг помощь саказывать кодтон уым бынат. Ус куысты фӕстӕ уым 6 азы фӕкуыстон мӕ. Евад расыдтӕн ма 2006 годӕй фӕстӕмӕ июны мӕнӕй мӕйӕ кусын мидхъуыддӕгты министерствойы. Фыццаг басыдтӕн ГУВД-мӕ. Иу азы бӕрц фӕкуыстон уым инспекция по делам несовершеннолетних. Дзӕбӕх уыдис уым дӕр, афтӕ опитчы джӕх райстон уым дӕр. Сахуыр дӕн. Сӕрды афтӕ ӕз дӕр ӕнхъӕл никуы уыдтӕн афтӕ. Уый тыххӕй мӕ мӕхи нӕ уыдтон мидхъуыддӕгтӕ халатӕй мӕ фӕгӕттӕлӕй баивтон, афтӕ зӕгъӕм. Райдыдтон уым кусын, иу азы бӕрц фӕкуыстон ГУВД-йы. Стӕй сперевод кодтон Цхинвальский РОВД-мӕ. Уым фӕкуыстон 11 азы по делам несовершеннолетних. Сывӕллӕттимӕ зын у кусын. Уым кӕд хъуамӕ ахуыргӕнӕг дӕр уай, милиционер дӕр, мӕ куыд психолог афтӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ алкӕмӕ дӕр хъӕуы йӕхи подход, йӕхи алкӕмӕн дӕр разный психика ис мӕ йӕм ды шы айдай бошӕуай, уымӕ гӕсгӕ дӕ бамбардженис, хъуамӕ аныхас кӕнай. Бирӕ хатт-иу уыдис афтӕ мӕ чи мадимӕ кӕрӕдзи не мбӕрста, чи бабушкаимӕ, чи фыдимӕ. Мӕ хӕудӕтты ӕвзы хъуыддӕгтӕ дӕр бирӕ фӕныхас кодтам семӕ. Мӕ-иу афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд уыдисджы результаты. Мӕ-иу адӕймагӕн тынг ӕхсызгон уыдис афтӕ. Кӕрӕдзийы бамбӕрстой куыддӕр. Къӕбӕда сывӕллонимӕ дӕр куы аныхас кӕнай, уӕдта уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ дӕ ма бамбара. Цыдӕр уӕддӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр айсдженис, йӕ хъуыды цыдӕр баззайдженис ма сомбон цыдӕр хабӕртты уже сраст уыдженис. Гӕнӕн и, ӕмӕ йын цыдӕр ныхас загътай не ӕддӕр мӕ йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ мӕ нал бакодтаид уыцы галиу митӕ. Сӕ ныййарджытимӕ дӕр-иу фӕныхас кодтам. Сӕрды алыгъуызон проблемӕ дӕр ис мӕ уӕддӕр-иу профилактикӕ самый главный уый уӕддӕр. Бирӕ фӕкуыстай уымӕй дӕр ахӕм сывӕллӕттимӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ цахӕм фӕсивӕд Ирыстоны? Ирыстоны тынг хорз фӕсивӕд и, тынг. Зӕнджын фӕсивӕд чи. Афтӕ хъуыддаг дӕр ответственный сты. Просто семӕ хъӕуы кусын. Мӕ сӕм уӕлдай хъусдард хъуамӕ уа. Мӕ сты тынг хорз. По делам несовершеннолетних стӕй перевод кодтон отдел по работе с личным составом. Мӕ куыст у коллективимӕ фылдӕр. Поощрениетӕ куы вӕййы, хуыздӕр куыст чи бакӕны, хуыздӕр ӕнтыстытӕ кӕмӕн вӕййы куысты, сӕ хуыздӕр миниуджытӕм гӕсгӕ афтӕ поощрениетӕ ӕрвитӕм, благодарностьтӕ кӕмӕн вӕййы, медӕлттӕ. Ӕз документаци сӕттӕ кӕнӕм ӕз. Тынг хорз коллективи махӕн Цхинвальский РОВД тынг сплоченный стӕм. Кӕрӕдзи уважать кӕнӕм. Мӕ куысты мидӕг фыццаг сӕйрагдӕр хӕуи взаимопонимание нӕм ис, взаимовыручка. Иу отделӕй иннӕ отделы цыдӕр куыст куы вӕййӕм бады кӕнӕ ӕххуысы, уӕд алыхатт дӕр кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм. Уыцы сплоченность ис. Линда у цӕсгомджын ӕмӕ бӕрнон кусӕг, алыхатт дӕр йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕны рӕстӕгыл, йӕ куыстмӕ йын нӕй фау ӕрхӕссӕн. Куыд адӕймаг ӕмӕ коллегӕ, афтӕ дӕр у тынг зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Милицийы кусгӕйӕ лейтенантӕй схызт булкъоны цины онг. Ӕлборты Линда мидхъуыддӕгты органы йӕ хорз ӕмӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд кады грамотатӕ ӕмӕ майдантӕй. Милицӕйы куыст дӕр тынг ответственный куыст у тынг. Хорз куыст у нӕуи дӕр афтӕ. Уже куы равзарай мӕ йӕм кӕд дӕ ныфс хӕссыс, уӕд значит уж характер дӕр ис мӕджы бакусджын уӕд. Афтӕ йын на молодежӕй мӕн ахуырмӕ бирӕ сӕ кӕстӕ фӕвӕййынц уымӕ куысӕнтӕ, цӕмӕн бынӕттӕ предоставлять кӕнынц. Ам дӕр сын интересный вӕййы джастӕккӕ махмӕ дӕр хсӕзӕй кусы молодойтӕ. Кӕстӕн интересно сын у куыст. Кӕд исты нӕ фӕзонын, исты нӕ фембарын, уӕддӕр хистӕр дӕр поколениетӕ фӕрсын бадӕнч, уӕддӕр более опытный дӕр, уӕддӕр бирӕ чи фӕкуыста, уыдон фӕрсын бадӕнч. Мӕ дӕр уже хорз качество у. То сӕ интерес кӕныс дӕр мӕ бафӕрсын бадӕнч. Ахуыры уымӕ куысты та опыт дӕр сыдӕр у, куы райсай уӕд. Ӕз уважать кодтон формӕ чи дардта уыцы адӕмы. Фылдӕр уый тыххӕй мӕ мӕхи фыд дӕр бирӕ фӕкуыста милицӕ мӕ тыххӕй. Мӕхи фыдӕн дӕр ӕхсызгон уыди, конечно. Гыццылӕй афтӕ йӕ формӕмӕ кастӕн мӕ афтӕ сыл шин кодтон. Джах мӕм кастысты уыцы форма, уыцы звездочкӕтӕ. Мӕ фыд дӕр милицӕйы бирӕ фӕкуыста. Мӕ бирӕ бӕрнон бынӕтты фӕкуыста. Уый дӕр тынг ответственный кусӕг уыдис. Афтӕ уыдис рӕстӕджы куыстотӕ? Куыстам, уый, фӕлӕ разный управлениты куыстам. Куыстон, куы райдыдтон кусын, ӕддӕр уый нӕ дӕтта мын советтӕ, куыд родитель дӕр, мӕ куыд йӕхӕдӕг куыста органты, уый тыххӕй дӕр. Ӕз иуӕй мӕхӕдӕг фӕрсгӕ дӕр акодтон, исти куы фӕтыхстӕн, уӕддӕр уый та куыд саразон, уый та куыд ныффыссон, уый та куыд хуыздӕр уыдзӕнис. Ныййарӕгӕй хуыздӕр чи раччыис совет. Алы хатт дӕр афтӕ у сӕрды дӕр, куысты дӕр, хӕдзары дӕр. Мӕ мадӕн дӕр ӕхсызгон уыдис уыцы профессия кӕй равзӕрстон. Абоны бон дӕр мӕ ус сты, что форма дарын. Сын ӕхсызгон вӕййын бадайы, мӕ размӕ сыддӕр. Исты хӕрзиуӕгтӕ куы вӕд, уыдоныл дӕр фӕшин кӕнын. Линда ӕнтысгӕ радта бацӕн фӕлварӕнтӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕмӕ ссис университеты биологийы факультеты студент дӕр, кӕцы иттӕг хорз нысӕнттыл каст фӕцис. Линдайы хъуыдытӕ дардыл уыдысты, фӕндыд ӕй фӕбӕрзонддӕр кӕнын медицинӕйы хаххыл йӕ зонындзинӕдтӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон университеты. Ӕмӕ кӕд йӕ фӕнд нӕ фӕрӕстмӕ, уӕддӕр ыл бацыд кусынмӕ ӕфсӕддон поликлиникӕмӕ медицинон хойӕ. Ӕвзонг чызг йӕ куыст ӕххӕст кӕнгӕйӕ фӕллад цы уыд, уый нӕ зыдта, уымӕн ӕмӕ ӕхцондзинад иста тыхст уавӕры бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕнынӕй. 99 годы та поступать кодтон нӕхи университетмӕ, биологический факультетмӕ заочно. Заочно уый тыххӕй мӕ ӕз уже кусгӕ дӕр кодтон одновременно мӕ очно нӕ ссыди. Уым дӕр нын джах ахуыр уыдис, райгонд дӕн уымӕ лектортӕй дӕр, уым дӕр хорз зонындзинӕдтӕ райстам. Рӕстӕг дзӕбӕх нӕм уыдис, уым дӕр курс дӕр мын хорз уыдис, ахуыр дӕр дзӕбӕх кодтам. Линдайы никуы ферох уыдзысты 2000 азы августы тугуары хӕсты бонтӕ. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ хӕсты размӕ ӕндыгъд бонты раконд ӕрцыдысты казармӕйы уавӕрмӕ. 7 августы Гуырдзийы уӕды тугмондаг президент Саакашвили кӕд раныхас кодта телевизоры, зӕгъгӕ, ирӕттӕ куы ӕхсой, уӕддӕр, зӕгъ, Гуырдзийы рдыгӕй иу ӕхст дӕр нӕ фӕцӕудзӕн, уӕддӕр ыл Хуссар Ирыстойнаг цӕрджытӕй стӕмтӕй дарддӕр ничи баууӕндыд. Нӕ йыл баууӕндыд Линда дӕр, нал цыд йӕ горӕтӕй ӕмӕ йӕ хӕсты ӕрыййӕфта йӕ куысты уӕлхъус. Восьмой годы дӕр куыстон, уӕд уже РОВД-йы куыстон. Мӕ хӕссы бон райдыдта. Уӕддӕр амыдтӕн мӕ эвакуация ссыдис. Мӕ мӕм дзырдтой куыстӕй дӕр, уӕд мӕ чызгыл гыццыл уыдис мӕ дам сывӕллонджынтӕ фыццаг ӕрвитынчмӕ, дам мӕнӕ площад автобустӕ лӕуынчмӕ, дам ассӕуой сӕмӕй. Мӕ астдӕн ӕз ам баззадтӕн. Мӕ бон нӕ уыдис афтӕ, афтӕ мын ноджы зындӕр уыдаид мӕ. Куыд ныууагътай мӕ бинонтӕ дӕр ам. Мӕ афтӕ куыстӕй дӕр мын зын уыдис дӕргъдзӕн, уыдон амыдысты мӕ тӕссаугӕ кодтай мӕ амыдтӕн. Афтӕ нӕ куыст дӕр йӕ тынг ныппырх и, градыл сӕмбӕлдис мӕ. Стӕй исоздӕр рӕстӕг ӕндӕр ран уыдыстӕм, ӕндӕр зданийы временно шалынмӕ сарӕзтой уӕдмӕ. Хӕсты фӕстӕ дӕр стӕй кусын куы райдыдтам, уӕд ноджы уыдыстӕм коллектив. Афтӕ нӕ къӕбӕрхӕрд дӕр иумӕ уыдис, хӕдзармӕ дӕр особо ничиуал ссыдис, афтӕ иуылдӕр. Зындзинад адджыгӕн адӕймагы баиу кӕны ноджы, мӕ сӕ гом-гом кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт уыцы ӕнтыстыты разӕй дӕр сылгоймаджы царды фыццаг бынат ахсынц бинонтӕ. Сылгоймаджы уӕлдӕр къӕпхӕн та у ныййарӕг суӕвын. Милицийы куыст бирӕ рӕстӕг домы, уыцы рӕстӕг та нӕ вӕййы, сывӕллӕттӕ куы вӕййынц, уӕд. Фӕлӕ Линдайы куыст никуы бакъуылымпы, уый рӕстӕг ссары йӕ куыстӕн дӕр ӕмӕ йӕ иунӕг чызджы хъомыл кӕнынӕн дӕр. Чызг мӕн ис, четвертый курсы ис, нӕхи институт ахуыр кӕны иностранный факультеты. Уый дӕр дзӕбӕх афтӕ джахӕм кӕсы, уымӕ дӕр мӕ куыст. Фӕлӕ йӕхи мӕ хохыл нӕ фӕнды ссӕуын. Уый более гуманитарный предметтӕм тынгдӕр афтӕ склонный. Сывӕллоны йӕхи кӕдӕм фӕнды, уырдӕм ӕй хъуамӕ ауазай. Йӕ зӕрдӕ кӕрдӕм тырны, значит, йӕхи усы профессийы уыны, мӕ хъуамӕ ауазай. Цӕмӕй сомбон ныййарӕг дӕр афтӕ ма зӕгъа, мӕнӕ Йӕ ӕз мӕ ныхасӕй кӕдӕмдӕр басыдис. Мӕ сывӕллон дӕр ын афтӕ макуы зӕгъа, что зыйуат дӕу тыххӕй нӕ басыдтӕн кӕм уарзтон, уырдӕм, фӕлӕ дӕ ныхасӕй. Мӕни тыххӕй хъуамӕ йӕхи ауасай. Афтӕ хуыздӕр у мӕнмӕ гӕсгӕ. Ирыстонӕн мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын. Мӕ Ирыстон уӕлахиз уӕд. Цъӕх арвы бын сысӕрӕм нӕ хъӕбултимӕ. Хӕйомон нын зӕгъӕд Хуыцау. Хӕст макуал фенӕм, ӕвзӕрдзинад нӕм макуал уӕд. Мӕ арфӕгонд уӕм иуылдӕр. Линдӕ, нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды ӕмӕ куысты, уац фылдӕр дын бантысӕд дӕ раттӕг адӕмӕн лӕггад кӕныны хъуыддаджы.